cang depan. Nah, cuma lo kanggo tuh. Sing, sing, ini ada anjir. Godél bukian. Godél orang ibani. Cén carang sotong orang beli. Ini sing apa carang sotong nih sini. Yang beli wado-wado, baru liman beli makaput. Paksa ngipit, ngipit, ngipijar tan waning Basundari. Kanggo goryang berawi. Karsa sidi. Yan kemari mantara, mantara wija, wija tutur, tutur mapuja. Budining riri. Jebak. Rantaka. Gunung Terong gagah kawésti. Jero jalan panotang adat sari. Batas kementerian. Yén suba ngajak penabuh mudan, lénges geblak. Déwa Ratu Agung. Bos kéné gedéné titiang ngaé kalangan Calonarangé. Wih. Nu masih kuat. Napi-napi sané mahawinan. Né céné sané ngranang. Ban semangat. Makiré telung tiban. Makiré telung tiban sing mabuka. Jani mara buka. Né suba pang sepalan jani sampai jam 6 semeng. Asal menu nyak padampiak kéné suba siap kal mulih semengan. Né kéné kadén saja. Né kéné saja kadén. Rencana calonarang jam 8 sampun mulai. Jam 8 sampun mulai. Tiang jam 6 sampun mapayas. Coba pikir. Tengah 11 baru mulai. Dua. Ci. Sing madeng taén polon boy. Ajak muruk pragat ngamah arak kén poloné. Muruk pragat jam 11 mara mulai. Ibu betua ijo ngidang kéto. Oh, ya semangat ya muda. Ya muda arak kén amah. Dua. Ci. Wang kéto mara kanggo tepuk tangan dumun sareng sami. Cuk, cuk. Cuk. Yéh. Dua. Dua. Cuk, cuk. Ci. Barang, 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 oké, barang. Tepuk tangan satu-satu. Yén suba nyak kéné, ini cuma nanti. Yén suba nyak onyang, sumuyup. Dua. Ci. Penabuh kan ajak ngecak aing demen nih. Jadi ini kalau ajak, Gus. Ngecak yuk. Dengan telinga biar kéngkén giginé kuning onyang nih. Cek, cek. Iya, di mata wai was lo. Cek, cek. Iya, dengan kejengit yo. Mimih ya orang tuh. Jadi ibu-ibu tuh kalau ajak ngecak nih. Bu, ngecak yuk. Jelema né bang pun mau vaksin né. Bang telu bang swab né. Ada yang corona, akep sing corona. Ngecak yuk. Cuak. Iya. Cuak, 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 cuak. Semua mesin ke jadi. Cuak. Iya. Ini asalnya gedé mental ini. Nih. Nih. Ini gedé mental. Nih. Nih, bangun. Bangun. Nyong ini. Nyong, udah mantus, no. Tuh, nih. Nih. Suara gedé nih, generasi penerus kedéwat. Tepuk tangan dumun sareng sami. Baris. Doang, Dik. Siap, gerak. Ngapang bibih, eh? Gedé gigi. Ampun, main latihan baris berbaris. Iya. Siapa namanya? Krisna. Sang Madé Krisna. Niki siapa namanya? Arya. Acarya. Wih, seram mandan. Krisna Acarya. Niki sampun gara-gara mamalih nonton Mahadewa nih. Panak onyang Krisna Acarya gitu. Bisa baris berbaris. Iya. Adan mémé nyén. Ya, adan mémé nyén. Iya, dia hilang di pekan Sindu nyén orang nih. Roh. Siap, dah. Siap. Siap. Wah, lu kopek ini. Besi, besi. Lencang depan. Dah. Timpal boleh nih. Lencang depan, kéngkén pada lencang depan. Nah, cuma lo kang lu tuh. Sing, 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 timpal. Lah, lah. Mara kang lu. Dumenin. Lencang depan. Dah. Balik kanan, gerak. Cén balik kanan, cén madan balik kanan. Nah, nah, nah. Nah, né cén madan balik kanan. Balik kanan, balik kanan, mabading, mabading, balik kanan. Balik kanan. Aduh. Balik kanan. Balik kanan, balik kanan, balik kanan. Mara kanggo né. Maan pis, né maan pis. Gerak, gerak. Lejang depan, gerak. Benar né, mai lakon né, mai lakon né. Nah. Gerak, gerak. Hormat, gerak. Nawang hormat, gerak. Hormat, kénkén madan hormat. Hormat, hormat, ini set. Satu, dua, tiga, set. Mara kanggo. Tuh Sang Saka Merah Putih. Tuh, kayak itu anak Sang Saka Merah Putih. Gerak, gerak. Istirahat di depan, gerak. Tepuk tangan, dumun sareng sami. Nih. Mau belajar nih. Mak. Ayo, duduk dulu. Ngalih. Ngalih. Ini main masih pis dalam. Nih. Udah tuh, balik. 10.000. Wah. Ini dulu. Uli ijo tekané 10.000 nih. Sing nawang macan pis 10. Ini siu ada nih. Aduh, ini bang beli doang tadi nih. Jangan mau kocok aja dah. Lah, tepuk tangan dumun sareng sami. Ilmunya kéné ini demen ati. Uli semengé suba ujan ngiring. Ujan ngiring. Uli jam 2 lakar nangluk merana. Ngiring minakadi pralingga Ida Betara sugra titiang sané malinggih irika ring Buana. Kasarengin lantas sané malinggih iriki ring jagat Kadéwatan. Taler sané nyarengin ring Kadéwatan Bungkasa. Uling Galungné suba ujan. Mapan sasih, sasih kenem, sasih kamerananan, sahaning mangkin kawastaning nangluk merana. Meranané nika tangluk. Pang nyidang iraga terbebas dari samsa merana né madan COVID-19. Mugi-mugi sumayan rumangkat, pasemeton Buana, Kadéwatan sareng Bungkasa, sayan-sayan becik malarapan antuk yadnya sakadi mangkin tepuk tangan dumun. Sampun sakadi kéné ini demen ati. Pirang tinalawarane ikang latria sesambat luwih sekanti kawan. Wénten raris titiang mangkin iriki ring jagat Kediri Raja. Ngiring minakadi linggih Ida sugra titiang. Anggane titiang tan kening cakra pinulah. Ngojah minakadi sang sané sampun amor ring aci Ida sugra titiang. Ngiring minakadi Prabu Erlangga. Yén kawicacanan, kawidabdan Ida ngambang jagat, satmaka murdaning jagat. Puh. Amangkina saduurin tanah sabeten langit tan wénten nyangin padu. Kimala yén alih ban anu awénten sumekel lagi. Né suba sumasak. Kawangsulang panglamaré Diah Ratna Mangali. Niki sampun tan wénten unduk kepunapi mangkin kalih niki jagat. Ten uning antuk titiang. Kalu dang mémén sakti nguweng-nguweng, inan liak. Larang luh ané setia ranjana. Né suba ning suba kalaji. Sangkaning ngluh binéda di jagaté. Sampun wénten, sampun jangkep sareng sami. Nggih, nggih, pang sing kasét. Musuh pira. Lah, adi madan Tutut. Kala adin beli jani cai, Tut. Oh, liu né nyantos para panjaké. Kal ngingkin. Lautang, lautang, Tut. Wah. Ngawag-ngawag ci gumi-gumi gemuh né. Mik bangka cai sing bisa nganggo to sing. Wak uli di gunung sing nawang mik polon. Bang mik nak uring anu ya amah mik tuan. Terus. Lautang, Tut. Jam 1 né, Not. Mani ka peken, Bro. Upah traktor, Bro. Bandung kat kontrak. Not, Not lah, wat bong cai kadi magending to. Nyén ceker-ceker di bangné beli, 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 Tut. Beli malu mik ci di bungut ci, Tut. Antos titiang noma sugi. Sing tawang ci gumi mapeteng li jani ci baru masuk. Nah, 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 yén begitu beli, jadi lakar ngantiang santai dulu. Mungkin kayaknya dulu. Bagus, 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 bagus. Boy, hidup mik jani. Boy, hidup mik. Mik bangka cang, Bang. Sing ja bangka to agak konslet, cara bedik sing itu. Agak konslet. Agak konslet. Pas mau biki, cang urina mai jam 8 to beli. Tuh. Jam 8. Jam 8 pang di pura. Men jam 8 ci kadini. Jam 8 pecang dini. Jam 8 kadini. Pesu jam 1. Udah. Beda-beda salah leleng, cang. Nah, konya ngajak mayadnya, antiang cai ini angon yadnya. Nah, saja segitu. Wéh. Apa itu ya adong jeneng cainé ajak igal cainé tuh. Medang sarwa di sayo. Gancangan, gancangan deh, gancangan, pang sing pocol, cangé kalangut. Lingah kéné, Tut. Beli malunan, nah. Beli malunan, cai. Oh, cang wak cenik kan durenan. Cenik. Pin misi daki, poloné. Cang manyama ajak cai nak pin cang makita kedék, pin cang makita ngeling, gitu. Adi kéto. Bos bobeki nak ngaé nyaman cang ni. Adi bisa beli ngorang cang daki nak kéngkén maksud beli ya? Tulih goban cai, tulih goban cai. Né goban jelema apa goban beburon né cang sing nawang né? Goban jelema. Bos bobeki nak ngaé jelema né. Yén beli kan nak lén né, bet jauh beda perbandingannya, Tut. Oh, jauh beda beli kelawan cang kéto. Yén cai jelema sebenarné nak nu cenik umurné. Cenik umurné. Kalau jeneng ci wayah makelecak. Oh, yén beli kan nak beda walaupun usia sudah nah, sing ja tua-tua saja, no. Yang penting dah, tua lagi. Dang pedek kan masih. Kesisiang bejelék cangé dini. Sing jangan nyisang jelék ci, nak, nak. Keadaan realita mengatakan, nang tolih goban cai Tut ni, Déwa Ratu né, Tut. Kéngkén, kéngkén goban cai. Uling di ujung rambut. Uling di ujung rambut. Nah, ci mau mada-mada cang né, ngubuh bok ci né, betén-beténé mau blow né, dur-durné mau on, sangkada nasi blow on nasi né. Oh, betén-betén mau blow. Mau blow né, banyak kliwir-kliwir kéné kan blow ci nasi né, bok ci né. Begitu durné tekap ci banyak on, blow on nasi tu. Sing kéto maksud cang to, Beli. Mun kéngkén maksud ci to? Cang nak sing demen ribet. Sing demen ribet to. Cara beli, begelah bok lantang ben tugel. Jani ngaé wig atas. Awak sing susah. Sing ribetang iba adané to. Ini kan nak saru jani to istri-istri nawang. Asal sudah punya rambut tapi disambung lagi biar cantik kayak gitu. Sudah putih ada suntik vitamin C biar putih. Baju, bro, sing lah baju. Daki yang kulitnya benjang, bolang beli baju brokat, yén baju kebaya payet, ini banyak nyengia kan, nah, ben kliasa. Oh, ben kliasa. Tuh nak zaman, eling zaman, ada raga harus mengikuti. Oh, harus mengikuti zaman, ya. Jangan cara hidup di kota nih. Yang cara beli hidup di kota kan nyak luung nurutin zaman, macam cara di désa mah, apa arit? Sangkaning ci harus berterima kasih si cangé. Nyak cang ajak, cai ngaturang ajak, mai di kota nih gumi kerewatan. Dija sing ada vila hotél luung-luung dini to. Oh, dija sing ada vila hotél. Ci kan hidup di gunung, sing ja hotél, onyang, rompok, pondok, itu kan bahasa. Rompok, pondok. Vila bintang lima, hotél berbintang. Swing, ci namanya swing. Swing, eh? Ayo, ayo, tuh swang, swing, swang, swing, itu pidan swing, jadi besuung, nih. Oh, ulian swang, swing, jadi besuung. Swing, swang, swing, swang, swing itu. Jadi, lain cicing sing ada suung, nah, sepoloné ulian corona. Beli bas demen nih ngawalé. Tolih, nah, tolih nih, tolih, tolih, tolih. Eh, enggak apa nih, cari tolih, cang. Yang bajang-bajang, jegég-jegég, Déwa Ratu tulis tu ayo nyang make up kan soroh aji 800.000 tuh, tuh. Oh, make up. Ke salon. Ai, cang kan gini aja, cang usan. Maksudnya kan? Usan penari télék kan bajang-bajang. Maksudnya? Penari télék bajang-bajang usan. Ini bajang. Onyang mau sanggul. Sanggul. Mau sandal tegoh. Sandal tegoh, sandal tinggi ada anu, Yan. Oh, tuh, bo. Tuh, bo. Kan nak jejah encang ke jingklok nyan, bo. Ke jingklok. Ke jingklok, jengklok. Hah? Ini bungut bukian apa? Aing kan tuh jejah mah jalan. Ke jengklok, ke jingklok. Ayo, tuh, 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 tuh. Coba sakit tuh di situ. Man. Ke jengklok, ke jengklok, klok, ke jengklok. Is a Kedewatan language. Oh, mula harus gitu ngomong di Kedewatan. Oh, it's a, because it's a tourism area and you know how to say ke jengklok. Bahasa apa tuh, Bang Cang beli? Menci bahasa ci bakat uga arit, kamu ngalih, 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 ngalih apa, ngalih padang. Aku jenang ci cara sampi. Beli mana weh, weh, rumah. Jenang ci cara sampi. Ci nak demen membinatangkan diri, oh, nang ida dani ampun koloka. Dia nak ngaé Facebook, Facebook ini, Facebook ampura ping banget. Nah, onyang banyak terkenal tuh, tuh. Banyak dikenal. Onyang ngaé adaan keren-keren. Ci ngaé Facebooknya adaan ci Godel Bukian. Godel orang ibani. Nak biasanya Arjuna tuh cara dunia alit tuh Krishna Acharya. Nak suatu doa tuh, tuh. Banyak adaan itu nyak selaras ajak parilaksana. Ci godel anggon ci adaan ci. Asin mah jenang ci né gusit makeliut cara godel sing dan ngamah itu. Oh, adaan itu banyak luung laksana. Banyak luung, nah itu kita mengharapkan seorang anak itu nanti hidupnya sesuai dengan namanya gitu. Oh, jumah can ada jumah madan Susilo ke maling sai. Betul. Tuh, nyak, tuh nyak adané luung. Tuh pengecualian, tuh donya. Tuh kan harapan. Artinya nak adaan ca godel tuh nak ada artinya tuh. Apa artinya adaan godel situ beburon artinya tuh? Godel. Godel, go. Terdiri dari dua suku kata. Yaitu adalah satu. Go dan del. Godel, go. Godel. Dah. Terus sing ada artinya adaan tuh ya. Ada artinya itu berdiri dari dua suku kata tuh. Yén go, go apa, go tuh pergi. Oh, tuh go yén bahasa Inggris tuh go pergi, del tuh model del. Eh, cang tuh baca apa, apa bahasa Inggris, bahasa Inggris itu, oh. Makanya ci hidup harus di dunia pariwisata. Hidup harus dunia pariwisata. Kalau tanpa pariwisata sing ida ngomong apa, apa-apa orang gaé nak onyang. Peh, beli dong ngomong gitu, yén cara jani ya onyang, anak dua nyén kablok-blok. Yén onyang atau tadi pemangku badan nyén kaya. Itu kan nak memangkukan diri, adané raga harus bisa Sesuai dengan mangku, tapi ada tata titinya di pedesaan tuh lén tuh. Oh, lén. Untuk diri sendiri, kadén ci dadi pranda né sing kéngkén, yén bo ci masuk ranah pekraman, ranah pedesaan, masuk ci hukum adat. Ada bin tata titi né tuh. Ada tuh. Ada. Wéh, dia beli bos. Tuh mara bok. Mai, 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 pang iwak sih, ci wak tumbén ngayah dini gitu. Oh, tumbén macam ngayah dini. Tumbén, apa karena tumbén né? Karena tumbén alih, oh. Udah, gitu. Tulis yang liman, ci liman, ci liman. Oh. Ci bas PD dadi manusa né. Adi orang beli bas PD. Lima jenis cara-cara sodong to aéng bener nato pulo né. Nah, coba pikir tato napi yang ngéno niko. Yén ci ngaé naga, sing naga, sing pesun itu. Cén carang sotong orang beli. Ini sing apa carang sotong né ciri sini? Yang beli wada-wada, mara liman beli makaput. Yé, sing ngerti to isi-isi to tulis. Ngaput to pang kéngkén. Pang kéngkén. Cang lah kurenan nang dot kurenan cang melengis. Oh, kurenan beli melengis. Sing bani kena ai. Sing bani kena ai. Ulian kéngkén sing bani kena ai. Ulian kéngkén sing bani kena ai. Pang putih kéngkén né. Pang putih. Kéngkén kaman cina duk latak né. Maklum nak cang kaé. Aduh, ini tulis no bak daler cang baru, kadi no agat nyak ngono karpet né sing itu tuh. Dan nunggu dan sing yang sing manyah né. Baru no daler. Baru kan ngayah di jiwa. Ini ngayah sepa, ada rumah kamu né, kamu né daki no. Ini daler. Baru daler lah. Nah, manci daler, ini daler né. Ini dulu. Ini madan daler lepis. Daler jadah. Bahasa ini model lepis lah ini tuh. Cut, biar nyak cara bungut ci, cut. Di sini biar gitu, bungut ci bodoh. Oh, cara daler cang né cut biar. Oh. Bungut cang balik beli. Bungutnya balik. Bungut beli engké. Cang kan nak ngorang senyatanya tuh luas itu tuh lampu tuh namanya lampu laser dan tuh tuh. Ya, lampu laser. Ini namanya pemecah hujan. Eh, cuma aja sinter ada itu. Pang bawang beli. Senter. Sinter. Eh, beli itu bau bau adaan cangé. Ini sih udah dani takoné sinter, napi senter, senter. Ini madan teknologi tinggi pemecah hujan. Sing cara ci yén ngalih nang, loko beli ci katih, inang kéné ang ci lima ang ci, ci berharap banyakan nang. Ini teknologi mainnya jak senter biar gitu langsung nih ci ijo ada gulem. Ijo ada gulem. Bilang gulem. Ci roko beli ci katih. Pas, tembus kena ci. Ijo ada kamera, mau ci banyak tepuk kiban ci. Gitu. Itu asalnya. Teknologi cangé. Oh, tepuk cang di sosmed aja, kada ada cang sebanding orang yang berpengaruh. Liu di sosmed, sosmed itu melo. Iya, itu harus kita ikuti nih, Dut. Harus kita ikuti. Sangkana kaya jani, ci sing lah tunang, umur ci wayah maketak, panjenengan ci ben wayah-wayah. Sing nengil-nengil sinter. Iya, dah. Oh, bingung, nah, bingung, anu, uyang-uyangan nasi dulu. Ini jelema uli gunung. Apa beda jelema uli gunung ajak jelema kota? Apa bedanya? Dimakan ajak dimanus bedanya. Oh, beda jelema kota ajak jelema. Yén makan jelema kota engkén. Engkén. Makané soroh capcay. Salad. Oh, ini gitu-gitu, Dut. Namanya ci puyung hai. Salah amang nasi. Salad. T, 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 T. Salad. Bah. Wak sing ngerti. Kangkung né gaé ci tuh plecing apa tuh? Nah. Ampun keselir nggih. Kerauhan tuh. Nak telung tiban ampun dan wénten calon rara tiang nunas ping banget. Keselir bos mulai jebos nih. Ampun kangen sanané sing keselir-keselir. Adi jak sing taén ada calon arang. Jani bot telung tiban. Maro ada calon arang. Jolas keselir bos mulai jebos nih. Jak jolas jak. Wah. Wah. Bangku. Bang seru, bang seru, bang viral, bang viral, guminjangé bang viral, jolas. Iki orang beli tuh. Salah amang nasi iki. Salad, salad. Salad. Iya, mah, mah. Tuh perbedaan jelema kota ajak jelema gunung tuh pada bang sih. Tuh sayur-sayur yang coba bahan itu. Capcay. Capcay itu. Capcay. Salad. Salad. Ben apa? Puyung hai itu misi taluh, misi sayur itu masih tengah itu. Makanan nak kota tuh bang kawan sih ini, buat di gumin cangé ini, di gumin cangé. Oh, di gumin beli ya, orang beli. Gumin cangé. Dong, gumin beli ya. Luwung, dia sing luwung. Oh, di kota luwung, lene jadi gunung itu maksudnya. Lene gunung apa, apa, pesek, pesek kelengis atau sing ada gizi ini tuh. Nen malu, cang matakon kén beli besik. Apa kata kunci sih, cang? Jani maman beli kan capcay. Capcay. Capcay itu misi kul. Misi. Misi wortel. Wortel tuh protein tuh. Misi ke sayur hijau. Sayur hijau kecambah. Uli aja tekane. Uli di peken, dah ditu beli kengken sini. Uli di peken dah di jaman. Cang sing nawang, dagang di peken, takon cang, takon ci. Tuh bau beli bes. Wah, waduh, waduh, nak uli gunung, otomatis uli gunung tekané. Sing mungkin di tetuan beli né ngajang ngeloh di dini mentik kul. Yén sing uli gunung. Yang di trotoar mentik kul. Tuh amah, amah, tuh amah. Kulé jani yén sing ada di gunung. Yang penting kan nak cara pengolahannya sudah beda. Ya, beli bas walék nak uli gunung. Tuh malah cara makan, cara manus, pemelian cangin manus tuh. Cara manus. Oh, petek ané duri ya, tuh sawar adané tek cepres. Oh, siapa nah cangé? Jumah cangé. Yén ci jenang ci anggo kéné ci manus di kelabah, eh. Memang ci malu kéné nyongkok ci lo melen ci jauh. Oh, anyut aé ci sodok kéné ci nasi do sret. Sret, kéné ci. Mamuh orang ci ban ci gitu. Aduh, anggo kéné jenang ci kutak latak. Ci bos selesai manus di kelabah né. Oh, ulian manus di kelabah. Kalau di kelabah, cang kan ulian sawar tuh, bomo anu tuh, bomo prayas cito tuh sawar tuh. Oh, kan nuk ada di sini. Bomo prayas cito. Tukang né, tukang né, tukang né, tukang. Engkén. Bomo winten Pandawa aja. Nyén tukang né. Nah, nyén itu cang sing nawang tuh. Oh, winten. Oh. Anggo né, maceling kéné né, goban cang né, tuh, iwasin, iwasin. Oh, ulian manus sing nganggon apa, tawar? Ci dadi besik manus ditu, ngencah ditu, meju ditu, tuh di kelabah. Oh, di kelabah, cang. Cang kan nak lén di toilet, ada madan wastafel. Oh. Ci tulis, ci maro, ci. Ci kan maro si cang tuh, ci WC cang tuh. Hah? WC cang, WC. Oh, WC beli itu. Tepuk, tepuk, tepuk. Engkén WC cang né. Hah? Engkén WC cang. Dong, dia klosetnya duduk lah, ci dok sing misi. Yé, kéné dia ngomong tuh. Pok ci kloset cangé. Tepuk kloset beli luung. Misi apa batap. Misi tongos negak, tongos negak, kloset negak. Misi sawar. Tuh, kloset duduk itu tongos negak. Udah, Bapak. Cang paling usaha itu sih beli ya. Apa sing noce? Cedok. Ini jelema sing. Wéh, liak. Engkén, bojog. Suba ngang bojog. Kok timpal liak, aku mula bojog. Betul. Yil. Nah, oh, oh, nah, oh, nah. Oh, ini ci tukang parkir. Jelema kadung tuman kadung ci kangin kau. Jingin kangin kau yang di ini.